أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалда буго Анасдасан бицараб, разияллагьу гӀангьу, ункъо жо бугила хӀакъ бусурбабазе нилъеда тӀад бугеб. Ункъидасаги буго нилъеда тӀад, но гьаб хӀадисалда ункъо хӀакъ буго. Щиб? ТӀоцебесеб буго бищун кӀвар кьезе кколеб: «أن تعين محسنهم», бусурбабазул лъикӀлъи гьабулев чиясе кумек гьабе. «وأن تستغفر», кӀиабилеб, «وأن تستغفر لمذنبهم», гъозул мунагьал гьабулев чи тӀаса лъугьун тейха нилъеца. Лъабабилеб: «وأن تدعو لمدبرهم», барщун чӀарав мугъ барасе дугӀа гьабизе, Аллагьас витӀунги ккезе гьавейгин, Аллагьас лъикӀлъиялдеги вачайгин дугӀа гьабизе. Ункъабилеб: «وأن تحب تائبهم», гъозу тавбу гьабурав вокьизеги, тавбу гьабурав чи. Хал гьабе, диналъул вацал, гьаб ункъабго жоялъ гӀемераб жо данде бачуна нилъер. ТӀоцебесеб бищун кӀвар кьезе кколеб жо: «وأن تعين محسنهم», лъикӀлъи гьабулесе кумек гьабизе. Нилъеца лъикӀлъи гьабулев чиясе, диналъул вацал, кумек гьабулищ? ХӀатта нилъеда ахирзаманалда лъикӀлъи квешлъиялдаса батӀа бахъизе лъалищ? ЛъикӀаб кинаб, квешаб кинаб? ГӀемер чиясда батӀа бахъизе лъала батуларо гъоб лъикӀлъи квешлъиялдаса. Бокьараб жо, диналъул вацал, шаргӀалъул гьабугейила абураб жо, гьагъаб жо буго квешлъи, шаргӀалъ гьабейилан нилъеде амру гьабураб жо, гьагъаб жо лъикӀлъи буго. Гьагъаб шаргӀалъ гьабейила абураб жо цӀунулев чи, гьагъасе нилъеда поддержка гьабизе кӀванани, нилъер аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалда нахърилълъаравлъун рукӀуна нилъ. Гьединго доб тавбу гьабурав чи вокьи. Нилъер бугеб гӀадат щиб? Цо чи лъикӀлъула, гӀолохъанав заманалъ букӀуна гъосухъан ккарал гъалатӀалги, гъос тавбуги гьабула, гъоб гъалатӀги бецӀула. ТӀоцебесеб гъос шаргӀалъул жоялдалъун гъов кӀалъанани, дуца пуланаб жо гьабе, как бай, ялъунани кӀал кквезе ккола, гьав цояс жавабалъе гьабула, мун сон живгун гьекъол дила вукӀарав чи вугила, жинде малъаруге. Гьединго абула гъосде, как балевго вукӀинев цо халтурщик, гъо халтурщикасде гьес абунани, дуца пуланаб хӀукъукъал цӀуне, гьас абула, мун гьекъол дила вугевна, жив машгидалъув вукӀанила, ялъуни цо ишалда вукӀанилаха. Гьагъав чи, гьагъадин абулев, диналъул вацал, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадис буго, гьеб мунагьалде ккун гурони холарилаго. Гьелъ кутакалда цӀодор рукӀине ккола гӀадамазда бадиб чӀвай гьабулеб мехалъ. Тавбу гьабурав чиясда бадиб чӀвай гьабизе бегьуларо. Аллагьас нилъее тавбу кьун буго мунагь чуризе. Аллагьас, субхӀанагьу ва тагӀала, нилъеда бадиб чӀвай гьабулареб мехалъ, нилъер ихтияр щиб тавбу гьабурав чиясда бадиб чӀвай гьабизе? Гьединго бусурбабазул нилъеда тӀад ругел хӀукъукъал руго: салам кьезе ккола дандчӀвараб мехалъ, ахӀаралъубе жаваб кьезе ккола. ГӀахьадараб мехалъ дос «АлхӀамдулиллагьила» абунани, «ЯрхӀамакумуллагьила» абизе ккола. Унтараб мехалъ щвезе ине ккола. Досул жаназа дов хвараб мехалъ, жаназаялда хадур рахъун жаназа букъизе ккола. Нилъер росулъ больной вопрос. Зикруялда гьанив 15, 20 чи. Жаназа хварал чагӀицинха, гъоб рукъалъул агьлуялъул, гъоб жаназа букъизе рачӀарал чагӀицин зикруялде рачӀинарел дол, дол рукӀине дол хабаралги хьихьун, памятникал гьадинги чӀун зикруги бачинчӀо. Диналъул вацал, нилъ цо лъикӀлъи гьабула ругеб мехалъ, нилъ ургъизе ккола кинаб формалда гьабула бугеб. Малъараб гӀаги гьабизе лъазе ккола. 100 нухалъ буго абула, машгидалде рачӀа жаназагун цадахъ кинабго агьлу. Машгидалдасан жаназаги босун ин. Жаназаялда цадахъ рилълъанхъиялъул гьечӀеб жиндирго даража. Нанчини машинаб руго, машиналда цадахъ инха. Гьединаб жо буго ха, диналъул вацал, ургъизе ккола. Жаназа босун цо халкъ букӀуна, хабалалъе ина, цо элитный халкъ букӀуна, гведекӀанги хьихьун, гъозие ирсие щвараб жо буго гведекӀан, умумухъанго, гьагъара рукӀине релъедаги къадги. Гьагъаб жо, диналъул вацал, сурараб жо буго. Яхъо жаназа босун унеб мехалъ рахчизе гӀаги лъайхъо. Жедеда гъорлъ ничалъул къатӀра батанаха. Гъозулъ гьечӀого. Гьединго насихӀат тӀалаб гьабураб мехалъ нилъедасан бусурбабаца, нилъеца насихӀат гьабизе ккола. Дов чи, мисалалъе, рикӀкӀалъанани, нилъеде аманат цо жоги гьабун, досул аманат цӀунизе ккола. Мисалалъе, цо чи вукӀина нилъеда аскӀоб магӀишат, хъизан, цо щиб бугоинги тун, бусурбабазул хӀакъ буго, гьадаб аманат цӀунизе ккола. Нилъее бусурманчиясе бокьулеб жо, нилъеего бокьулеб жо гъосеги бокьизе ккола. Гьел киназего хӀадисалги руго, асаралги руго. Аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гъоб муъминчиясе бокьиха жиндего бокьулеб жо гьалъул хӀакъалъулъ: «مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم كمثل الجسد», – илан буго. «إذا اشتكى عضو منه تداعى السائر بالحمى والسهر», – илан абун. Бусурманчиясул мисал бугила, бусурманчиясе досие дов вокьулев вугонани, къаркъалаялъул мисал. Нилъер къаркъалаялдаса цо лага унтанани, хутӀараб лагаялъ сордо борчӀулила температураялдалъун, цо лага унтанани. Гьанчи ургъеха, диналъул вацал, нилъеда унтула бугищ бусурманчиясе ккараб зарал? Нилъер бусурманчиясухъан гъалатӀ ккезе бегьуларо, диналъул вацал. Телефон бугес телефоналде вахъун рехула къватӀуве гъалатӀ ккарав чи. КӀал бугес кӀалалъ вицуна. Цинги кӀал гаргадуларес ишанацаги вицунев ватила. Доб жо, диналъул вацал, кутакалда бегьулареб жо буго. Аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цо жалоб босун вачӀараб мехалъ цояв, жиндирго мадугьаласдасан кколеб заралалъул, гъос абун буго гъосде: «Дуца досие дугӀа гьабун сордо борчӀанищ, дов лъикӀлъайгин? ГьечӀони сордо борчӀанищ?» Нилъецаго дугӀа-насиб жоги гьабичӀогун. Нилъ хӀинкъизе ккелари бусурманчиясда нилъеца бадиб цо жо чӀванани, гьеб жо нилъедаго нахъбуссинилан абун. Гьединго буго аварагасул хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا», – илан абун. Муъминчи муъминчиясейила цо бараб рукъ гӀадинаб, строение гӀадинав чи вугила цоцаца кколел. Цо чи нилъелъа ватӀалъанани, вацал, лъалев чи рехун тезе бегьуларо, дов нилъеца кквезе ккола шаргӀалъул нормида жанив. Гьединго нилъеца дозие зарал гьабизе бегьуларо, диналъул вацазе, бусурбабазе мацӀалдалъун, Гьал руго бусурбабазул нилъеца цӀунизе кколел хӀукъукъал. Аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ал-муслиму ман салламал муслимуна мин лисанигьи ва ядигьи», – илан абун. Бусурманчи вугила, бусурбаби жиндаса цӀунарав жиндир мацӀалдасаги жиндир квералдаса. Аварагас гьедин абулаго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Хал гьабеха, диналъул вацал, нилъ цоцалъ жоранги рукӀун, нилъеца бусурманчи какулев куц, нилъеца бусурманчи инжит гьавулев куц. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьадинаб хӀадисги букӀаго. Аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дуда хӀал кӀвечӀонанилаха, хӀадисалда абулабго, халатаб хӀадис буго, дуца гӀадамал квешлъиялдаса тейила кин, гьебги гьезие садакъа бугила, дуца гьезие садакъаде кьолеб, дурго квешлъи гьабичӀогун гӀаги тейила. ГӀадамазе. ГӀадамазе, диналъул вац, квешлъи гьабизе бегьуларо. Нилъеца сан гьабулареб квешлъи, мисалалъе, ругьунлъун рукӀуна нилъ гъолда. Цинги гьагъаб ругьунлъиялъ нилъее гъолъул къварилъи букӀунаро. Гьанже ругьунлъун, необычный жо нилъеца гьабунани, нилъ сахазул бадиб къан хутӀула. Мисалалъе, нилъеца цо чи какула, бусурманчиха. Гьанже гъо бусурманчи каки, нилъеца какун, нилъ ругьунлъун рукӀунелъулда. Нилъеца инеги ун цо чиясде бадибе хӀацӀу тунани, гӀадамал ругеб бакӀалъ. Росулъ вугев щинав чиясда лъала, гьас гъов чиясде бадибе хӀацӀу тун букӀин, гъоб мунагь чи какиялдаса кӀудияб буго. Гьаб гьитӀинаб буго. Бадибе хӀацӀу туйщи бугеб, тунани бацӀцӀуна, амма чи какани, диналъул вацал, цохӀо каки 30 зиналдаса квешаб буго. ХӀацӀу туялъул гьедигӀан кутак гьечӀо. Амма гъоб хӀацӀу туй гьитӀинаб жо букӀанги, цо ругьунлъичӀеб жо бугелъул, сахаца бицуналъул Аллагь гьадинаб жо абун рагӀунлес. Дуца кӀудияв чи какизегӀан, я гӀолохъанчи какизегӀан, дозде хӀацӀу тунайин дуе ахираталда бигьа букӀунаго. Щайин абунани, гьаб жо буго дуца бихьулаго гьабураб мунагь, доз я дудеги туйла доб, я доз дуда кьабила, доб дуда тӀаса ккола. Амма дуца каканани, цинги ахираталда духъа босе бугеб жо кутакалда кӀудияб буго, кутакалда кӀудияб. Гьелъ, диналъул вацал, мацӀ цӀунизе ккола бусурбаби инжитариялдаса. Ищун хирияв чи щив? Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, ищун хирияв чи вугила, ман салимал муслимуна мин лисанигьи ва ядигьи, жиндир квералдасаги мацӀалдасаги бусурбаби хвасарлъарав чи, ищун хирияв чи. Гьеб хиралъи босе нилъ лъица гьукъун ругел, диналъул вацал. Нилъеда ракӀалде ккола гьабсагӀат жинца щибила гьабула бугеб, жив жиндирго ишалда вугев чи лъидайила. Нилъеда гьитӀиналдасан хал гьабизе ккола, диналъул вацал, квералъ гьабулеб жо. Нилъецаго дол бусурбаби хьвадулеб бакӀалъе, доб мусор бала батанани, гьеб буго ищун нилъеца сан гьабулареб жоха. Дол бусурбаби хьвадулеб бакӀалъе, нилъеца канализациялги риччан ратанани, гьел росулъ гӀемер чияс рукӀунел жал. Гьединго дол бусурбаби хьвадулеб нухги нилъеца къваридаб батани, диналъул вацал. Дол бусурбаби хьвадулеб бакӀ, диналъул вацал, нилъеца нухаб цо жоги лъун къваридги гьабун батанани, цинги цо-цо чиясда ккола нухабехун цо тӀегь чӀвазе анщ ккола асда, ялъуни гъветӀ чӀвазеха. Гьаб щай дуца чӀвалеб? Гьабила, къачӀазе кколила бакӀ. Гъоб рукъалда нахъасан хур букӀине осу турула. Мусоралъги цӀун, жиндирго гъоб къачӀайхо, нух бацӀцӀинеги бацӀцӀун те, гъутӀби чӀвачӀогун, дол гӀадамал хьвадизе мешает гьабги доба. ГъветӀ чӀвай гьас жиндирго границада, я жиндирго рахъалъ чӀвай, долъул рагӀду гӀадамазе къварагӀун батанани. Цин тӀоцебе гъветӀ чӀвала, цинги цо кӀиго тӀегь гъола гъоба, цинги цо скамейкаги бехъер хъван чӀуна. Гъолда хадуб цинги цо гьитӀинаб чалиги гьабун, инсул ирсие щвараб жо гӀадлан добги ккун ватун. Гьеб жо, диналъул вацал, аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадис буго: анкьабго ракьуде гъоркье щвезегӀан, кигӀанасеб бакӀ нилъеца хӀарималъул ккунаниги, гьеб жо габуни базе бугила чиясда. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадис буго. Гьелъ зарал гьабуге, диналъул вацал, нилъеца гьаб буго бицуна, диналъул вацал, ищун нилъеца сан гьаруларел, нилъер ходовой мунагьал абизе ккелезде. ХӀатта аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бусурманчиясе зарал гьабунгутӀиялъул хӀакъалъулъха: «لا يحل للمسلم أن يشير إلى أخيه بنظرة تؤذيه», – илан абун, хал гьабе, диналъул вацал. Бусурманчиясе хӀалаллъуларила жиндир диналъул вац вукӀа, бусурманчи вукӀа, гъосухъ даже гъосул квеш лъунедухъ балагьицинха. Нилъеца цо чӀвар кьун балагьейилан абулеб, дила гъадин балагьун гъосие зарал гьабизецин бегьуларел. Гьал руго, диналъул вацал, цо ищун кутакалда нилъеца кӀвар кьезе кколел жал. Аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалда, жинда цо чи вихьанила алжаналда жанив, цохӀо гъветӀ сабаблъун. Щиб гъветӀ букӀараб? Бусурбаби хьвадулеб нух гьаб зарал гьабулеб букӀараб гъветӀги къотӀун, доб нух гӀатӀид гьабиялъ, жинда гьадав чи алжаналда жанив вихьанила. ЦохӀо гъветӀ къотӀунила кигӀан. Бусурбабазе зарал гьабулеб букӀарабха. Нилъер цинги доб гӀемер чияс бачӀуна звонить гьабун, нухаб гъветӀ чӀвазе бугила къварагӀун. Щай чӀвалеб? РагӀду букӀине. Доб гъветӀ, диналъул вацал, жиндирго границада чӀвай гъос, чолода жанибехун, долъул рагӀду къварагӀун батанани. Доб нухасан гьанчи доб машинабиги руго гӀемер. Доба букӀуна доб щибилан гъоде абулеб гӀадамал хьвадулеб бакӀалде. Тротуар. Доб тротуаралдасан коляскаги цун чӀужугӀадан инай рукӀуна, хӀатӀи машиналда лъимал ина рукӀуна, цинги школалде нахъе хьвадулел чагӀи рукӀуна. Гьасул гъветӀ щибизе доба къварагӀараб, тротуар бакьулъ эхецеги эхед. Досул доб къварагӀунаро доба, диналъул вацал. Гьелъ нухаб гъветӀ чӀвазейила лъунге. Нухаб чӀвазе бегьуларо гъоб, хӀатта пихъил гъветӀ, нухабе заралги гьабун чӀвазе бегьуларо. Нилъеца гьалъул бицуна, доб цо машгид буго, нухабе цо угол ккараб бакӀха. Цо гьитӀихӀинаб бакӀха нухабе баккун буголъул, гӀалимзабаца гъоб бакӀалъ цониги тахӀият баничӀо. Нилъерго машгид буго гъоб, Алмахъалда бугеб, цо гьитӀинаб бакӀха гъоб. Гъос хъвараб бакӀалъцин буго, гъоб жо бегьулароанила абизеха. Гъоб буго 200, 300 сон, 400 сон цебе ккун букӀараб жо. Нилъеца гьадилан цо чӀобого нух кколеб жоха. Гьединго, диналъул вацал, цоги хӀакъалдасан ккола, бусурбабазда тӀад чӀухӀдаризе бегьуларо. Цинги доб чӀухӀи, доб тӀоцебесеб загьирлъараб жо буго доб чӀухӀи илбисалъул. Гьадаб нилъ чӀухӀани гӀадамазда тӀад, гьадаб чӀухӀиялъ нилъ алжаналъуре риччаларо. Аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жинде Аллагьас вахӀю гьабунила, хӀадисул къудси буго: «ТавадагӀу», нуж тавадугӀ букӀайила нужер, скромностха. Нуж цониги чи цонигиясда тӀад чӀухӀдаругел, чӀухӀизе бегьуларел. Нилъер кин букӀунеб, диналъул вацал, чӀухӀиялъул кутак? Нилъер гъоб гӀадат, нилъер гъоб ругьунлъун, нилъеда чувствовать гьабуларо гъоб. ЧӀухӀиялъул кутак букӀинарищ? Бокьарав чиясул къватӀиве лъуна гъо рокъосаха, мисалалъе босана. Жиндаса цо дагьав къарав, гьитӀинал, киназего бугеб гӀамал гуро, диналъул вацал, киназего бугеб гуро. ХӀатта нух цӀехун, цо жо гьарун, цо чи аскӀове вачӀанани, гъосул балагьи букӀуна кутакаб. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьитӀинал лъималацацин авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, кверги ккун, Мадинаялъул бокьараб бакӀалъе вачун унев вукӀунго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Нилъеда рекъараб букӀунаро цо чиясда тӀад чӀухӀизе. Киналго ватангиха, киналго ватанги чӀухӀи буго тӀоцебесеб илбис гьагъаб мунагьалде талкат гьабураб жо, чӀухӀи буго гӀамал. Гьединго нилъеца доб гӀадамаца бусурбабазул хӀакъалдасан буго, цоцалъ бицунеб бугеб жо цоцахъе щвезе гьабизе бегьуларо. Аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, «Ла ядхулул жанната къаттатун», – илан абун буго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, алжаналде жанивеилаха мацӀихъан лъунарила. Доб мацӀихъанила абураб жо гьалъул нилъеда ккола гьадиниб букӀунеб мацӀихъан. Цо жоги бицун, ялъуни дове дилималде, милициялдеги ун гъовгез дагӀват гьавун, гъове нилъеда мацӀихъанила ккола. Гуро, диналъул вацал. МацӀихъан вуго кӀиго чияс бицунеб хабар. Ищун жиндир близкий чагӀи ратанги, гьагъаб хабарги босун, маслихӀат гуреб жоялъе гьагъаб хабар бицунев чи гьагъавго мацӀихъан. Нилъер хадаве жоха, пуланаб бакӀалъ пуланаб жо бицунеб буго, дудасан, дидасан. Цинги гьагъаб сабаблъун, мисалалъе босанани, мацӀ сабаблъун, диналъул вацал. Нилъецаха, нилъеца илабизе ккола. Росулъ, районалда, сахал гӀадамаца чан ригьин биххичӀеб мацӀ сабаблъун. Чан чи жанив тӀамизавичӀев. Чан чи чӀварав мацӀ сабаблъун. Чан чиясухъа мал бахъараб, нилъеца гъобги бицун. Чан чи нилъеца цоцалъ барщизе гьавурав. Нилъеца чан чиясул ракӀ хвезе гьабураб, эбел, васал, хъизан, эбел-эмен цоцаде кӀалъайларидухъ лъица гьарурал, мацӀ сабаблъунха. Гъодинаб нахъегӀанаб жо букӀиналъ аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, дов алжаналъуве лъугьунарила. Аварагас, АхӀмад бун ХӀамбалица абун буго, дудхъе мацӀ гьабун бачӀарав чийила абун буго, гьес дудасанги мацӀ гьабулела. Дудасан бицарав чияс, духъе бицун вачӀарав чияс дудасан бицинеги букӀунел. Гьелъ, диналъул вацал, мацӀ гьабун цо чи вачӀанани, нужеда ккоги гъо зодисаги рещтӀун вачӀарав малаикин гъовила. Гъов вуго вилълъанхъулев гӀадамасул сураталда бугеб илбис буго гъов. Гъов малаиклъун ккоге нужеда. Гьединго бусурбан чигун барщизе бегьуларо лъабго къоялдаса тӀаде, бусурман чигун лъабго къоялдаса тӀаде барщанани, аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьезие хӀалаллъуларилаха гьедин барщизе. Бегьуларо барщизе, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, лъабго къоялдаса тӀаде барщизе бегьуларила абида. Гьединго абун буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, щив чи вугониги жинца бусурман чиясухъ хъущтӀелха досухъан ккараб гъалатӀ бахчанани, гьадав чи Аллагьас къиямасеб къоялъ довги вахчизе гьавила, тӀаса лъугьун телила. Гьединал, диналъул вацал, нилъеца цӀунизе кколел хӀукъукъал гӀемер руго, доб зарал досде цӀехечӀогон, бусурман чиясул рокъове лъугьунгутӀи. Цинги доб хӀалкӀварав чиясе кумек гьаби, кӀудияв кӀодо гьави, гьитӀинасе хъулухъ гьаби, киналго бусурбабигун гьумер битӀун вукӀин. Гьединго нилъеца къотӀи тӀобай бусурман чиясе гьабураб, нилъеца ритӀухълъи гьаби, ращалъи гьаби бусурбабазда гьоркьоб. Нилъеца дол, кин абилеб, уважение гьаби доздехун. Гьаб гӀемераб жо буго, диналъул вацал, щиялъул хӀадисалги руго, щиялъул асаралги руго асхӀабзабаздасан рачӀарал. Нилъеца гӀемерал хӀукъукъал гьел жинца кинин цӀунунелила суал кьунани, бищун бигьаяб жо буго, дуего бокьулеб жо гурони чияе гьабуге. Цинги дуего бокьулареб жо гъозие гьабизеги гьабуге, гьелъ данде бачуна сахаб жо. Ургъе, ургъанани бигьаго букӀун. Аллагьас нилъ киналго гьареги аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассалам суннаталда нахърилълъунеллъунги, нилъеда тӀад лъурал шаргӀалъул хӀукъукъал цӀунулеллъунги. Аллагьас гьелги цӀунун, хӀисаб-суал гьечӀогон, Фирдавс алжаналде лъугьунеб агьлулъунги гьареги нилъ. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Лъазабизе жоги буго. ГӀабдулхӀакимов ХӀамзатица мадрасалъе кьун буго 1750 рублей, ГӀарацханов Шамилица 1000 гъурущги буго. Мусал вас ГӀамраца 5000 гъурущ кьун буго. Баймурадов Салманица 1000 гъурущ мадрасалъе, 2000 гъурущ мажгиталъе кьун буго. Диналъул вацас 500 гъурущ зарплатабазе кьун буго, диналъул вацас 2000 гъурущ мадрасалъе кьун буго. Украиналда ругел диналъул вацаца мадрасалъе 22000 гъурущги бачӀун буго. Цо диналъул вацас мадрасалъе 3000 гъурущ бачӀун буго. Диналъул яцалъ 1500 гъурущ бачӀун буго мадрасалъе, жинде дугӀа гьабилаги буго. Нилъеца, иншаллагь, лъие гьабила дугӀа, гьал цоязеги гьабила. Диналъул яцалъ 250 мечеть, 250 мадраса. ГӀамил вас ГӀабдулхӀаким Мустафа зикри бачине 5000 гъурущги бачӀун буго. Гьединго нилъеца Гьединго нилъеца, иншаллагь, цо унтарав чи вуго нилъер, диналъул вацал, досиеги гьабизе буго дугӀа. Гьединго доб нилъеда, нилъер бусурбабазда хӀал лъала, цинги доб Палестиналда бугеб агьлу, цинги кинадего гьари буго, диналъул вацал, дозие дугӀа гьабе. Цин дугӀа гьабе, нилъеца гьанже хӀадис бицана аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, бусурманчи бусурманчиясе доб къаркъала гӀадинав чи вугила, цо кесек унтанани, хутӀаралъ сордо ворчӀулила абураб жоха. Нилъер дугӀа гьабунани, цо чиясулгӀаги, диналъул вацал, къабуллъичӀого букӀунаро. Гьанив вугевщинав чи, диналъул вацал, нилъер гьанив рузманалде вачӀуневщинав чи, цохӀо сордоялъгӀагиха, цохӀо сордоялъ тагьажудалдеги рахъун, диналъул вацал. Гьале гьаб жо бусурбабазда гьадинаб зарал буго. Цо лелъие гӀологӀаги дун вахъинаро гьале как ахӀилелде. Лъабгоялда я ункъоялда вахъанги свет гьавила гъов. Вахъун тӀадего, бан кӀиго ракагӀаталъул какгун дугӀа гьабе, диналъул вацал. ЦохӀо сордоялъгӀагиха. Цинги гьеб буго нилъеца щибаб къойил гьабизе гьединги кколеб жоха. Гьале гьадавщинав чиги чӀвала вуго, жинда кколеб жо гьаб бугилаги абун, цо дугӀа гьабунани, къабуллъичӀого букӀунаро. Гьединго, диналъул вацал, доб нилъер Украиналда ругел диналъул вацалгиха. Гьадазеги нилъеда дугӀа къочене бегьуларо. Цинги долги руго нилъер диналъул вацал, долги чӀвалаги руго, цоги заралги ккола буго, дугӀа гьабе нилъеда бажарулеб жоха. Гъоб гӀарасат майданалда цо тӀаде вахъинавараниялъха, дуца щиб гьабурабила абунаниха. Цинги жинца дугӀа гьабунаха, жинда тӀокӀаб кӀолеб жо букӀинчӀо. ДугӀаги гьабизе кколелъул, диналъул вацал. ДугӀа гьабе, гьари буго кинадего. ЦохӀо сордоялъ. Цинги лъикӀаб букӀина, сордоги къокъаб заманалъ, щибаб сордоялъ тӀаде рахъанани, цо рогьалил как ахӀилелде, буквально 15 мин цо вахъананиги, чи успеть гьавула тагьажуд баз, какие чурула. Цо 5 мин кинаха, цо 5 мин кида жаниб. Тагьажудги балос, дугӀаги гьабула, осул иш лъикӀ букӀинаха. Гьелъ, диналъул вацал, кӀвараб дугӀа гьабе, гьеб дугӀа бусурманчиясул ярагъ бугелъул. Нилъеца гьанже зикру бачина. Къуръан кьурав вуго, нилъеца насияб сертификат кьела. Эльдаров Малик вуго, щив вугев? Эльдаровазул чи. Алхилас. Батир вугевани. Хадусеб рузманалда кьезе ккела. Гьанже зикру бачина, диналъул вацал. ГӀамилас ГӀабдулхӀакимидасан.